Morning students. Today we will do sound of U words. We will write sound of U words. Write date, day. Yes, start. Speak with me. S U N sun. G U N gun. J U G jug. M U G mug. C U T cut. N U T nut. B U N bun. ये लर्न करनी है स्पेलिंग और 2 टाइम्स आपको राइट डाउन करना है गुड हैंड राइटिंग में. ओके, थैंक यू.